Tara dito sa bush. Hintayin natin sila. Tigreal, halika dito. Your team destroyed a turret. Hello, Bronout. Nakita. You can't escape my sight. Ayun, yung dalawa. Sige. Mega kill. Yung aso. Ulihin niyo, nakatokos. Sige. May nice teammate. Galing po, Tigreal. Nandito yung aso. Ito. Sige, Gusion. Tutulungan kita. Uy, putong. Aragoy, Gusion. Ano yun? Sige, habol. Hindi mo makagalaw. Sige. Huwag niyo patakasin yun. Tangina mo. Yun. Wala na yan. Patay. Go. Ayos set. Bilis. Ayun sugot. Ay, putang ina mo. Matay na ako, Gor. Tulong. Yun, nice one. Nice teammate. Tara, sugot. Ito yung aso. Yun. Patayan. Habol. Ito, ready na flame shot ko. Tatamaan ko yan ha. Ito na. Tulong, pre. Bobo. Tiga na ako dun ha. Phew. Tara, nandito ako. Sige. Wala akong makita. Ayun. Sige. Huwag mo ilapit sa akin yan, boy. Yun, ligtas na ako. Utang. Yun, ligtas ako, pre. Kaso patay lahat ng kakampi ko. Paano yun? Uy. Ayan na sila. 1v2. Patay ka, Mia. Tulong. Outsplay. Di ko na yun Uwi muna ako. Patay. Outplay talaga, pre. Outplay. Tara, tapusin na natin to. Ito. Boom. Wala na. Ito na to. Ito. Hey.